Karbi Aron Barim pangtang nangma. Karbi Aron Barim pangtang nangma. Karbi Aron Barim pangtang nangma. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Oi pithe. Oi pothe. Oi sungthe. Oi suaithe. Oi meithe. Oi nethe. Oi sungthe, oi suaithe, oi meithe, Karbi Aron Barim pangtang nangma, Karbi Aron Barim pangtang nangma, Karbi Aron Barim pangtang nangma. Lapen lapu-an ilitum kachingpilo, lapen lapu-an ilitum amuluk kachetong along alangli karjap pi apotlo. Hem hem arnam, hem hem arnam. Ronghang, MLA akhai aphan tame manpeng kedo Karbi apoho pen arju-ikpo. Lapen manpeng kedo akhai Lunsing Teron, EM Karbi Anglong Autonomous Council along. Lapen ilitum along akhai Hensing Rongphar, alangliphan tame manpeng kedo Karbi apoho pen arju-ikpo. Si Karbi Anglong Autonomous Council along. Purthimi dolo pu pen ke ilitum Karbi atum nangdodunlo pu pen ke ilitum anim abang ke ilitum ke karkli kaphijo. Lasi halaso karkli kaphijo anim abang dak Duarbagori MAC constituency angkang along alangtum ta isi Aron Barim laso kachingrum amei pini neliphan nanghanglo, neli nangchetongdunlo. Neli ilitum anim ingbodet na pu ningkan hini lo neli Diphu arongsopi along Aron Barim atum kekroi an atum aphan kurusar pen chenglok, uchepi dihudi pen chenglok, lengdun piang sarpo atum aphan pangrumsi lakh isi sose armu aningkanvang kachetong, ningkan hini lo keplengtang. Lasi along tin a constituency tame non ilitum pudamlongte Lokhimon atum tame arong arong do. Christian atum ta arong tin along ta church do. Lake alangtum ta mesen alam asai angdenglo, lapen ISKCON puno International Krishna Consciousness latum ta do. Sel atum hu pirthe chiklo arni dolo pu pen kekroi, purthimi dolo pu pen kekroi anim atum abang ke Aron Barim atum ke laso arnam alam kachethan kachimungji asai hem ta ave. Lasi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen along tin a MAC constituency tame 2026-27 a budget pen dengponpo, hadak boundary wall doji, lapen anpar ke hadak kejun alang dopo, barpi barso kedamji adim dopo, lapen ke dak isi kachethan kachimungji aphan isi asai hem dopo. Lasi isi isi a constituency along 1 crore, 1 crore dengponpo pusi neli pangdakponlo. Jate ilitum anim, ilitum Aron Barim kekroi anim abang jate virvidetji aphansi laso neli pangdakponlo. Lapen epai aphan kachinghon, pai pai aphan kekroi ke bang apai aphan kelangselet pu kali. Lasi emethang anim aphan kekroi pen bang adhorom aphan kelangselet, bang religion aphan kelangselet pu kali, bang adhorom aphan karkan pu kali. Lasi anuttin ta amethang anim rokom kapereng gaji aphan ke anuttin ta ha, lasi laso atengsi neli ta pini dak nangchetongdunlo. Kurusar atum aphan an Doctor Himanta Biswa Sarma si choningtang dakponlo. Hadak Aron Barim Diphu arongsopi along ningkan isi kachingrum amei along nangchetongdunsi je kurusar atum aphan suri kep kep piji pulo, lasi laso ateng alangli vanglote piponpo. Pini dak abang ke NABARD pen, Agriculture Department pen dak market shed nangpuponlo, lapen ke VDC Bhavan. Je ilitum ke mo pijo ke nangtum theklongpo Tribal Affairs Minister pen tangka vangpikji rong rup kapadevelop. Nani rong kerset pen chenglok, rong ker kaksi kaphijo kedam atovar, church hem kedam atovar, lapen ke hala Lokhimon atum kedam amondir tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, Karbi Anglong nelitum aphan atok ano kachingthurji aphan Tribal Affairs Minister pen kuti 500 nangpiji pusi central government pen nelitum aphan scheme nangpino pulo, laso ateng pen Duarbagori tame bang jok anim aphan arkan kepin pen je lahai asai ne klem ponji aphan nelitum dak bor-i pon. Chokpo.